Y es adentro. Ay, coño. Vamos, Jimmy. Ya está. Que me derrite el tornillo. Ya voy. Eso con fin, no sé qué. Sí, papi, fíjate, yo firmo todo lo que hay que firmar aquí. Ya, tiene que ser, ya. Ya los 2 años tengo que recuperar. Basically, there's play on this one, so if it collapses, it's no good. Collapses, starts grinding against itself. I don't think there's sufficient oil pressure to push off against this. It'll never be enough. See, can't. Bad lifter. Good lifter, no movement.
recording? Yeah. I just start recording. I'll edit it after. Me enseñé. Hay mucha energía. Para que veas si coge o no coge el tiempo. Demasiado. Oye, arranca, a ver. Vaya a arrancar. Ahí se puede ver. ¿Qué hará? ¿Por qué no baja? Vamos a acabar unos toquecitos ahí, Jimmy. No, algo para que baje. Hago la punta del puñal. Hand. Ese tornillo. Esto parece que es 8. No, todavía, esto no es. No, Giancarlo, esto no es. 8 o 10. Parece que sí. 10. Ahora baja con la llave. Bueno, todo se puso y no echó chispa. No, ¿cómo se llama? Michael. No se puso bravo. Ay, ¿ah? ¿Y la llave? Vamos a ver si arranca. ¿Está grabando? Sí. Acá. Bueno, después de como 3 meses la niña en el salón, ya creo que el médico vino hoy, el médico la revisó y tal vez el médico la va a dar de alta. Vamos a ver ahora qué dice el médico. Ah, sácala tú, que tú eres el. Creemos que va a Observe the engine, Giancarlo. Sí, tiene que empezar a hacer temperatura. ¿Para qué? Y tiene que empezar a lubricar los camiones. Sonando bien, está empezando a sonar bien. Más bajito. Está empezando a mejorar. No, pero él no está haciendo el sonido que lo hacía, no, ya era eso.
No, no, pero está empezando con el ritmo. Está empezando con el ritmo. Está cambiando el tono. Él tiene que sonar, como es. Olvídate del chaca chaca hoy al final, como está sonando la hoy. Están llenando. Están llenando. Sí, tendré que parar. ¿Está parando? Sí. ¿Está parando? Poco a poco se está yendo. Tiene que sonar así como lo estás oyendo a ellos. Sí. Yo los estoy oyendo. A este lado. Adelante. Sí. Porque ese ruido está aquí. Claro. Ese ruido está aquí tradicional. La temperatura. Pero se está yendo el ruido. Potencialmente. ¿Eh? ¿Cuál? No sé por dónde. La temperatura. Está mejorando. Está mejorando y mejorando y mejorando y mejorando. Atrás. Está mejor, pero hay que esperar. No voy a dejar que llegue a temperatura. Si no, ese es el no. Eso que. Puede que coja así. Yo creo que hay que estar. This side, the last one, and you take the last one up. But then every video, you just rip it just to face the pan. It's much better now. No, se le deja que tenga. Así como tiene que funcionar. Como lo estoy sintiendo de atrás, lo entiendo ahí. Desgraciadamente siempre vas a tener ruido, un poquitico ruido en la que. Bien leve. ¿Tú le echaste? Ya que.
que no pase para acá, que ya te lleno esto, se bota. Entonces, es el exceso. Lo que necesita que abra completamente el termostato. Cuando él lo abre va a tirar todo para atrás. Correcto. Pero no te siento. Ya, no lo tiro tú. Deja que lo hagamos desde que no pinte. Pero todavía no sabemos. It's here. It's supposed to be open here. Soy tan tuya hasta que un día me muera. ¡Salió! Pero que al engañarme te engañas mismo. Pero al final, esas cosas como son. Looks good, although the camshaft wasn't changed out and all the lifters weren't changed out. But the lifters look like they're primed and everything's running fine. Seems to be no leaks. We still have to take it for a drive and see if there's not going to be any leaks in the head gaskets or anything like that. Hopefully everything is good. Lots of work. Got it done. Vamos a ver un minuto aquí. Apaga el aire acondicionado. Y al tener que ir poco a poco recogiendo mejorando todos los problemas. El rancón pingado. Aquí. ¿Eh? Qué bonito trabajo. Que baja un poquito más. ¿Qué no te gusta? El aire apagado, ¿verdad? Sí. Una niña vacía suspirando por ahí. ¿Lo oye? ¿No? Idea mía. Este es el sonido de